Dam hang maw, Facebook lawmte. Nipi zawh, ni nih ni zingsang, US a ding, nisuahna lam a dingin ah, nipi zawh ni nih ni nitak, tomno minute 10 tang bang i thalakna, i lungngaihna, tua tomno khat nei dih ni. Na ngah kik nawn loh ding. En in ah, tua na ngah kik nawn loh ding thute en in ah, tua panin ah khatpeuh ngah kik ding na lamen ngei hiam? A hawmpi peuh en in ah, tua hawmpi sung panin lamet khatpeuh nei-in tua peuh na kha kunkunpih, na kha kunpihpih kha hiam? Na supna khatpeuh, khatpeuh sum, sup le baina tuak, na guallelhna peuh, na maizumna peuh, ngah kik nuam nawn het lo, zong deih kik nuam het lo napi cin, tua na guallelhna peuh, na maizumna peuh, guallelhna kisakna khatpeuh en en in ah, tua peuh panin ah lametna peuh na nei kha zanzan hiam? Na tuah kik nop loh, na thangpaihna, na hehna, na lungkim lohnate peuh en en in ah, la ngah kik ding hi lecin, tawn kik ding lecin lah tuate na tot kik nop loh, tawm kik ko hong kici le zong lah na top kik nop nawn loh peuh en en in ah, kha kunkun in ah na kap ngei hiam? Tuate peuh en en in ah, lamet peuh in ah na nei kha hiam? I nei kha hiam? Johan, Lungdamna Thu Johan a lian 20, a neu 11 pan 18 ah, zingsang hanhawh dinga numei khat Mary, tua Jesu kisialna han a kihongsa, a hawmsa gal et in ah kapkap mawk hi. Han sungah vantung mite in hih lai a om nawn lo hi. A hawmpi, ka Topa koi lai kipaipih mawk hiam? Tua a hawmpi lam mah ngai in ah, khatem ahih kei leh dah in kapin om mawk hi. Topa Jesu nuntak lai, ama nuntak ma, ama leitung hong pai ma, mi banga hong pian ma, leitungah khual hong zin ma, Israel mite in ah biakinn ah hotkhiatna hong tung kha ding, biakinn ah Pasian maipha om kha ding, biakinn ah Pasian maipha zong ding ni ci-a biakinn lam mah bulphuh ah a paipai laitak uh a, Topa Jesu in ah Pasian ukna, Pasian ukna gam lungdamna thu pen Galilee ah na tangko hi. Jerusalem ah na lamdang, Pasian hopihna, Pasian ompihna, Pasian na lamdang en in ah Jerusalem biakinnpi ah buai cih takin a buai laitak un Galilee gamah na lamdang tampi tak piang hi. Jerusalem biakinnpi a kisialhpih mahmah laitakun Topa Jesu in Jerusalem biakinnpi pen a hawmpi, a hawmpi, bangmah manna kinei lo a hawmpi cih lahna in ah theikung na na samsiat a, theikung si tawh na genteh hi. A gah dinga kilawm gah lo, bangmah noptuamna om lo, hih theikung, theikung a samsiatna pen biakinnpi a gennopna hi. Biakinnpi thupi sa in ah, biakinn lam nga in thu nget laitak Topa Jesu in Samari numeinu kiangah, biakinn lam ngat kul se lo, Pasian pen lungsim takpi tawh, thuman thutak tawh, kha tawh, omna peuh pan biak thei hi, ci Topa Jesu in na ci hi. I Lai Siangtho tuna i genna Johan lian 20, 11 pan 28na sungin lehang, tua a hawmpi, a hawmpi han, tua lam nga a Jesu a zon laitak Mary in mu lo hi. Hankhuk pan a kiheikhiat takteh a Topa in ah na na dawntuah a, Mary, aw ka siapa, Jesu tawh kimu hi. Lamet beina ngah kik ding hi lecin zong na ut loh, tua lampi tawn kik ding hi lecin zong na ut loh, tawm kik hoh di ve ci le zong na top nop loh peuh en en in ah tua lai mun mah lamet in na nei kha mawk hiam, i nei kha mawk hiam? Tuate tung panin ah a suakta ding peuh in ah na kingaihsun kha hiam? Tua a hawmpi, tua a hawmpi sungah tua a beisa thute na tot kik nop nawn loh, na top nawn nop nawn loh, na ngah kik nop loh peuh en en a kha kunkun kha temtem a na om leh tua sung mah kidiahcip kik ding hi hang hi. Mary bangin ah tua mun pan kihei, i kiheikhiat leh kiheikhia lehang a thokik Jesu tawh kimaituah in i kimu ding a, lametna thak, nuntakna thak, kamciam thak, khuavak thak tua i ngah ding hi, kingah ding hi cih tomno thalakna a nei khawm hi hang ei. Topa in ama thupha tawh behlapsak hen aw.